Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Euzu billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve Eyyûbe iz nâdâ rabbehu ennî messeniyed-durru ve ente erhamur-râhimîn. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı hastalarnı ziyaret haqqında olacaq. Aziz cemaat, hasta ziyareti bizim dinimizde, İslâm dinimizde sünnettir. Amma eger hasta olğan kimseniñ yaqınları ya da aqrabaları olmasa, yaqında yaşağan din qardaşları içün onı ziyaret etmek vacip olur. Sevgili Peyğamberimiz, aleyhisselâm, hasta ziyaretiniñ emiyetini köstermek içün musulmanlarnıñ bir-birine nisbeten haqlarını böyle qayd etken edi. Musulmannıñ musulman qardaşı üstünde beş haqqı bardır. Bunlar, selâmını almaq, hasta olğanda onı ziyaret etmek, cenazesine qoşulmaq, çağırğan vaqtında musafirligine varmaq ve aqsırıp Elhamdülillah degen vaqtında oña Yerhamükellah, yani Allah saña merhamet etsin dep aytmaqtır. Bir qudsiy hadiste Yüce Mevlâmız musulman olğan qullarına böyle hıtap ete, Ey qulum, men hasta edim, amma sen menim ziyaretime kelmediñ. Qul da, Ey Rabbim, seni nasıl ziyaret etip olur edim? dep aytsa, Allah oña, Felânça qulum hasta olğanında onı ziyaret etse ediñ, yanında mutlaqa Meni de tapar ediñ, dep cevap bere. Aziz cemaat, hastalıq er bir kişiniñ başına kelecek bir imtihandır. Bu imtihan kimer vaqıtlarda azap, kimer vaqıtlarda da rahmettir. Çünki hastalıq Allah tarafından bir sınav olıp, bizlerni yapqan günahlarımızdan temizley. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlerge böyle buyurğan edi, Hastalarnıñ ziyaretine barıñız ve dua etmelerini rica etiñiz. Çünki hastalarnıñ duaları qabul etile ve günahları da af oluna. Rivayet etilgenine köre, Peyğamberimizniñ sahabeleri hasta olğan vaqıtlarında Rablerine günahlardan temizlengenleri içün şükür etip, hastalıqqa sabır köstere ediler. Hasta olıp camige kelalmağan sahabelerniñ mıtlaqa ziyaretlerine barıp, allarını soray ediler. Bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz aleyhisselâm eñ yahşı hasta ziyaretini böyle açıqlağan edi, Eñ yahşı hasta ziyareti, elni hastanıñ başına ya da qoluna qoyıp, alını soramaqtır. Aramızdaki selâmlaşuvnıñ eñ güzeli ise, elinden tutıp selâm bermektir. Hastalıqnı yaratqan, mutlaqa ta, elbette ki, ilâcını da yaratqandır. Bu munasebetnen, bedeninde hastalıqtan iç bir sağlam yeri olmağan alda, kene de sabır etip, Sabırnıñ babası sayılğan Eyüp peyğamberniñ, aleyhisselâmnıñ, sözlerinen bizler inşallah hutbemizni tamamlağa tırışacaqmız. Eyüp aleyhisselâm Rabbine böyle yalvardı, Rabbim, men hastalandım. Sen ise merhametlilerniñ eñ merhametlisiñ. Maña da merhamet et. Allahu Teala cümlemizni Eyüp aleyhisselâmnıñ sabrı kibi sabırlı olmamıznı nasip ve müyesser etsin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, bilgeniñiz kibi, Dagestandan Peyğamber Efendimizge bağlı avtoprobeg, araba yürüşi, aktsiyası çıqtı ve bu araba yürüşi şimdi Aqmescitke doğru yol ala. Bugün saat üçte, inşalla, Fiolent stadionında o avtoprobegni, o avtoyürüşni qarşılamağa istegenler, buyurıñız. Allah Taalâ cümlemizden razı olsun, yapacaq dualarımıznı, qılacaq cuma namazlarımıznı.